Y nuestro equipo de Aerovisual TV se ha venido el día de hoy hasta el Parque Ezequiel Zamora en Caracas para presentarle todos los detalles de la rueda de prensa de lo que serán los carnavales turísticos internacionales Caracas 2024. A continuación, todos los detalles. Otros países nos llaman y nos dicen que quieren visitarnos, que quieren estar con nosotros en estos carnavales. Además que bueno, tenemos invitados especialísimos internacionales que nos permiten, si se quiere, transformar el carnaval que tenían en la ciudad ahora en un carnaval nacional e internacional. Del 2024, Nahum, la Feria de Emprendedores de Máscaras, Trajes y Artículos de Carnaval, Gastronomía y Vitrina Turística en la Plaza Urdaneta, para venir después a lo que es el inicio de los carnavales en Caracas, que es el grito de carnaval, que es el desfile infantil. Grandes parques recuperados, bulevares, como vamos a estar en el Parque Hugo Chávez, en el Parque Ali Primera, Los Caobos, Ruiz Pineda, Monumento Bicentenario, Plaza Bolívar, Plaza La Candelaria, Sabana Grande. Eso es el día 10 de febrero. Miquita Vera va a estar con nosotros en concierto en la zona del cuartel, en Cátedra, en zona rental, el día domingo. Viene Tony Vega. Uno que ya está confirmado para el lunes de carnaval, a Jesse Uribe. Bueno, señores, es la información que le podemos dar en este momento para Aerovisual TV. En sus palabras, la alcaldesa Carmen Meléndez ha comentado que más de 2.800 actividades serán realizadas a lo largo de todo carnaval, mientras que el jefe de gobierno, Nahum Fernández, comentó que habrá un despliegue de seguridad para proteger a cada uno de los caraqueños que decidan quedarse en la ciudad capital. A su vez, ha dicho que algunos artistas internacionales estarán visitando Caracas. Ha nombrado a algunos de ellos: Miquita Vera, Tony Vegas y Jesse Uribe, quienes estarán poniendo a bailar y a disfrutar a todos los caraqueños. Recuerden nuestras redes sociales, arroba Aerovisual BNZLA, nuestro canal de YouTube Aerovisual TV y mi cuenta personal, arroba Kelvis JZ.